สวัสดีค่ะเรามาเริ่มนั่งสมาธิกันเลยนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. ให้เรานั่งผ่อนคลายหน้ารูปคุณแม่สีมาตาจีนะคะ เปิดมือสองข้างไว้ค่ะ มองไปที่หน้าผากของท่านนะคะ จุดแดงบนหน้าผากตั้งสติเข้าสู่ภายในนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องใดทั้งสิ้น การเชื่อมต่อจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติบนศาสราระของเรานะคะ เราแค่เป็นผู้รู้เป็นผู้สังเกต You sit in front of Shimataji, open both hands on the lap, relax. Put attention on Sasrara, look at the red dot at Shimataji forehead and observe the connection at our Sasrara.จะยกพลังและทำบันดันนะคะ Hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that, you start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you try it again. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times your right hand. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers of 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7. ค่อยหลับตาลงค่ะ ตั้งสติบนศาสราระนะคะ และสวด3 มหามันตราค่ะ We open both hands on the lap. Close our eyes. Keep attention on Sasrara and recite 3 Maha Mantra.
ตั้งสติบนสัสราระสักครู่นะคะ Keep attention on สัสราระ for a while สัมผัสการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นบนกระหม่อมของเราค่ะสัมผัสโยคะที่เกิดขึ้น ไม่ต้องเพ่งนะคะให้เราผ่อนคลายมือซ้ายเปิดไว้บนตักค่ะมือขวาวางบนพระแม่ธรณีแล้วตั้งสติไว้ที่มูลธาระฝั่งซ้ายค่ะจักระที่หนึ่งด้านซ้าย You open left hand on the lap, right hand on Mother Earth, and put attention to the left Muladhara. คุณแม่ด้วยความกรุณาของท่านข้าพเจ้าคือความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาที่ทรงพลัง Mother, by your grace, we are the powerful innocence. เราจะสวดมันตราสีนิรมรกเนชาคือสีคเนชาที่บริสุทธิ์หมดจดอย่างยิ่ง โอ त्वमेव साक्षात् श्रीनिर्मल गणेशा साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमःตั้งสติไว้ที่มูลธาระซ้ายสักครู่นะคะ Keep attention on left Muladhara for a while. ใบมือขวาเปิดหงายไว้บนตักค่ะมือซ้ายวางบนพระแม่ธรณี Now right hand open on the lap, left hand on Mother Earth. ตั้งสติที่มูลธาระขวาค่ะ Put attention at right Muladhara. คุณแม่ท่านคือสีการติเกยะได้โปรดทำลาย พลังไม่ดี พฤติกรรมนิสัยที่ไม่ดี โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงในตัวของข้าพเจ้า Mother, you are Shri Kartikeya. Please destroy all negativities inside me. All bad habits, all diseases inside me. สีการติเกยะสาชา Om Tvameva
Deva Sakshat Shri Kartikeya Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha มือซ้ายเปิดหงายกลับไว้บนตักนะคะ ตอนนี้สองมือเปิดหงายอยู่บนตัก Now left hand back on the lap. Now our both palms open on the lap. Put attention at central Muladhara. ตั้งสติไว้ที่มูลธาระตรงกลางสีคเนชาได้โปรด มอบคุณสมบัติของท่านให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีความบริสุทธิ์ มีความซื่อตรง มีความไร้เดียงสาเหมือนกับเด็กๆ ได้โปรด มอบปัญญาญาณให้แก่ข้าพเจ้า Shikanesha, please bless me with all of your qualities. Please make me innocent like a child. Please purify me and give me the divine wisdom. สีกเนชาเกาหรีมาตาสาชาโอตัวเมวะสักชาตชรีกเนชาเกาหรีมาตาสักชาตชรีอาดิชักติมาตาจี Shri Nirmala Devi Namo Namaha ตั้งสติเบาๆที่จักระที่หนึ่งสักครู่นะคะผ่อนคลาย Keep attention on Muladhara and relax.
จากมูลธาระค่อยๆเคลื่อนสติขึ้นมาค่ะผ่านจักระที่2สวาธิสถานนาบีจักระที่3นะคะวอยจักระหัวใจค่ะจักระวิชุดดีที่คอจักระอักยาที่หน้าผากจนถึงสัสราระนะคะ We slowly move our attention from Muladhara along our central channel. Pass to every chakra slowly until reach to Sasrara. ตั้งสติเบาๆบนกระหม่อมนะคะผ่อนคลายและซิโรราให้แก่พลังกุนดาลินีนำเราเข้าสู่ความสงบ We keep attention on Sasrara and relax. Let Mother Kundalini bring us to the silence.ภาวะที่เงียบสงบนี้เราจะฟังคำสอนของคุณแม่นะคะตั้งสติและซึมซับคำสอนของท่านค่ะ Let us listen to Shrimadaji teaching. Sri Ganesha. Sri Ganesha, who is the Lord of innocence. He is the ocean of innocence. And though he is such a young little boy, he can fight the whole world. He can destroy all the negativity. That's the sign of innocence. There have been stories that children who have fallen from very great height, they are completely saved. Nothing happened to them. Their innocence is such a powerful thing that it doesn't harm anyone who is not to be harmed. It has all the wisdom of the world, all the understanding of the world. And anybody who tries to harm the innocence, the world, the whole world, which has maybe not have cared so much for innocence, might not have worshipped innocence so much, but they all stand up against anybody who tries to harm the innocence. You can see in your own lives around you
Anybody tries to trouble children, all of them, whatever they are coming from, whatever may be their nationality, they all jump to control and to safeguard that child. What is it? What is it within us that makes us so very conscious to protect the innocence? It's a really shame, great shame for us when we find in this world that innocence is under attack. Anything else can be tolerated. Innocent people who have done nothing wrong, those who have no malice, who are living like little children, I should say, if they are attacked by anyone, not that the whole world reacts to that, but every one of them cannot bear any innocent person or innocent being being harmed. We don't realize that within us there is the ocean of love, an ocean of understanding for children. Why? Why should it be? Why should we feel like that, especially for children, especially for innocence? There are people who are always attacking innocent people, innocent children. There are. But no one wants to support them. No one thinks that's proper to ill-treat children. And those who have done this have to suffer. They all suffer as a reaction. What is it within us that creates that reaction, that tremendous reaction against innocence? For example, if there is a regular war and if there are people fighting, in a regular war, they don't have much sympathy. In the world also, they say, all right, they are of that understanding, they are of that kind of thing. The greatest sympathy comes when innocent is being challenged. That's what human beings have. Within themselves they have the power of Sri Ganesha, which gives you that feeling, that capacity, that understanding that you have to protect innocent children, innocent people. And the whole world can rise against all such people who are trying to kill the innocent. There cannot be any doubt. If they cannot oppose such an attack or criticize such a thing, then they are not yet human beings, I would say. The highest personality can sacrifice anything and can give up anything. But
they cannot give up the feeling they have for innocence. It's very remarkable. We don't realize how much there is this ocean of protection and love for the innocent. What attracts the greatest strength is when we see an innocent person, innocent children are under attack. That's the beauty of human beings. Of course, there are many human beings who can be cruel, who are, I would say, I call them devils, maybe. But when it comes to children and to innocent people, everyone feels is a responsibility. It's difficult for normal human beings to be innocent because they have kind of a understanding that they are something great, that they understand everything, that they can analyze everything, and they could be crooks, they could be aggressive, they could be troublesome, they could be anything. And they can give explanation for that, doesn't matter. But still, on the whole, they can never be respected. And they can never be honored for the thing they are doing. For us, the Sahaja Yogis, the Sahaja culture is to respect your innocence. You might feel a little bit cheated, you might feel a little bit dominated, you might feel a little bit disgraced, but Sahaja Yogis have to be innocent because with them lies the power of Sri Ganesha. They should not feel dejected. If they are being used, insulted, tortured, dominated, it's all right. They should not try to destroy the innocence of other people, of anyone. Automatically it will work. You'll be amazed that when innocence is charged, all the goodness of the world comes to the rescue of that. Example of this is the recent war, so-called war of America, where innocent people, they had done nothing wrong, have been tortured, have been killed. At that time, all over the world is a big support for them. Every country, whether it believes in those people or not, is anxious to look after those who have done this crime. They may not be belonging to the same religion, they may not be belonging to the same country, they may not be belonging to the same crimes. But at this moment, who does not take the side of the innocence will be singled out and will be destroyed, no doubt about it. Once for all, they will learn a lesson that you cannot attack innocent people. I have told you in Sahaja Yoga, we should not ever be annoyed with our children. We should not in no way punish them. Our main achievement should be that loving attention for children. All over the world, where he belongs,
to your family or to some another family, or has some sort of detached attention with you, still because he is a child, he is innocent, the innocence within itself, your own innocence will try to protect. It's very surprising how people take to sacrificing their lives when it comes to the attack of innocence. Children should never be attacked. They have their own power to protect, no doubt. But you shouldn't waste your energy on something that is extremely inauspicious, extremely cruel, and extremely ugly. If you cannot love children, you cannot love anything. I've not come across anyone so far who says that they don't love children, luckily. But maybe some might say we love flowers. Why? Why you love flowers? Because they're innocent. Because that beauty of innocence is within them. You love nature, why? Because it is innocent. But the greatest innocence is seen among human beings who are Sahaja Yogis. It's easy to be cunning, very easy to be cunning. It's very easy to be clever. But to be wise, one should understand the beauty of being innocent. Possibly, one may say, Mother, one can get exploited if you are innocent. No one can exploit an innocent person. They may believe that they have done this, they have been very aggressive and all that, but they cannot. It is like a rock. It is like a rock that is not prevailed by any ocean of anger or any kind of revenge. It's the rock that is being looked after and nourished by Sri Ganesha. I told you before also that the innocence within us never gets destroyed. Very surprising. You may be a sinner, you must be a very cruel person, you might be anything, but it does not get, it cannot get after innocence. It is a very, very secret thing that is put within us by the Divine. We play with our innocence very much. We try to think that by behaving any way we like, it's all right. After all, it's my own desire, my wish. And we go on all the time reducing our power, or we can say the hiding or covering our power of innocence. And we think we have done a great job, that we have befooled all the people by our tricky nature. This tricky nature cannot give you any satisfaction. It is not self-sufficient. When you try to trick someone, this trick works on you. It is repelled on you.
and destroys your faith in innocence, which is the greatest faith, greatest help, or we should the greatest power on this earth. Those people who do not respect their innocence because they think it makes you weak have not seen the power of innocence, how it works, how it acts from all over the world. It reacts. But so far, I think the human beings are not conscious of the power of innocence. That it is the highest thing to be innocent. And it acts as if the whole understanding, whole working out of the being is so beautifully achieved. Now you see in this world what says, what people remember, what is respected. Is respected the high ideals. But if you see to the subtle side, all these high ideals of people have lived a very, very beautiful life of very good character, of very good nature. All these people may have been harmed, may have been killed, but because of their innocence, they shine, and shine through ages. You can see the life of all great men like that. They are all very simple. They are not deliberate in anything. Spontaneous they are in their behavior. Spontaneously they live. Nations after nations can be destroyed, but the power of innocence cannot be destroyed. Have faith in that. You have to have complete faith in yourself, and that yourself is nothing but innocence. You may say that innocent people get cheated. Nobody can cheat innocent, because that is something of very eternal value. They might cheat you in money, might cheat you in something, but the thing that is the most eternal is your innocence. And you will be the most successful person in life when you are absolutely innocent. อยู่ในสมาธิซึมซับคำสอนของคุณแม่สักครู่ค่ะ มี meditate for a while
นั่นแหละที่ท่านอยากจบการนั่งสมาธินะคะขอบคุณคุณแม่สิมาตาจียกพลังและทำบันดาลปกป้องตนเองนะคะ Whenever you want to stop meditation, please thank you to Shimataji, raise Kundalini, and take Bandan to protect yourself. ความบริสุทธิ์ ความไร้เดียงสานะคะเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่เรามองข้ามไปอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าโลกทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างบดบังความบริสุทธิ์ไปจนหมดจนเรารู้สึกว่าคนที่ดูไร้เดียงสาคนที่ดูบริสุทธิ์อาจจะดูเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นอาจจะดูแปลกเสียด้วยซ้ำนะคะแต่จริงๆแล้วความบริสุทธิ์เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดและเป็นสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองค่ะจากอันตรายทั้งปวงด้วยพลังของตัวความบริสุทธิ์เองนะคะที่จะปกป้องคนผู้นั้น และพลังนี้ยิ่งใหญ่นะคะ พระแม่ธรณีท่านก็คือความบริสุทธิ์นะคะ ท่านยิ่งใหญ่ขนาดไหนกุณดารินีท่านก็คือความบริสุทธิ์ ท่านยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ทุกอย่างที่ศักดิ์สิทธิ์จะมีความบริสุทธิ์นะแต่ในจักระของเรานะคะก็คือพลังของความบริสุทธิ์นี้จะอยู่ในทุกๆจักระ ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาคือพื้นฐานนะคะของการเติบโตที่สำคัญมากๆ ซึ่งถูกละเลยและถูกหลงลืมไปอย่างมากๆนะคะ เราจะต้องใส่ใจแล้วก็กลับมาฟื้นฟูความบริสุทธิ์ของเรา ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ที่นั่นเสมอนะคะไม่เคยหายไป เพียงแต่ว่าเมฆหมอกต่างๆนะคะอีโก้เงื่อนไข สิ่งแวดล้อมสังคมต่างๆ หลอกให้เราจะต้องประดิษฐ์ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะหลอกให้เราจะต้องอ่าทำแบบนี้ทำแบบนั้นเพื่อให้ได้สิ่งนั้นเพื่อให้ได้สิ่งนี้ทำให้เราออกห่างจากความบริสุทธิ์จนหลงลืมไปเลยนะคะ แต่วันนี้ที่กุณดาลินีของเราตื่นแล้ว เราจะเมฆหมอกเหล่านั้นจะถูกปัดเป่าออกไป เราจะฟื้นฟูความไร้เดียงสาของเราขึ้นมา แล้วเราก็จะได้รู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยทำให้เรามีความปิติสุขแค่ไหนทำให้เรามีความราบรื่นในชีวิตแค่ไหนนะคะทำให้เราเติบโตมั่นคงแค่ไหน คนที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาอย่างแท้จริงนะคะจะเป็นคนที่ชีวิตประสบความสำเร็จนะคะมีทำอะไรก็จะราบรื่นแล้วก็เติบโตทางจิตวิญญาณได้อย่างดีค่ะ ดังนั้นขอให้เราพยายามนะคะที่จะรักษาปกป้องสิ่งนี้ไว้นะคะ ในทุกๆรายละเอียดในทุกๆการกระทำจริงๆนะคะ แม้สิ่งเล็กๆน้อยๆ หากว่ามีความไม่บริสุทธิ์เจือปนเกิดขึ้นนะคะสีคเนชาก็จะไม่ไม่พอใจนะคะท่านก็จะแปดเปื้อนได้นะคะพยายามรักษาไว้ให้ดีที่สุดกายวาจาใจความคิดทุกๆมิติเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณที่มานั่งสมาธิมาฟังคำสอนของคุณแม่ด้วยกันเช้านี้นะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ตี 5:50พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ